ውድ የኢትዮቲዩብ ቻናል ቤተሰብ በሙሉ እንደምን አላችሁ? እግዚአብሔር ይመስገን ደህና ነን። በዛሬው ዕለት ዲላ ዩኒቨርሲቲ የተገኘ የሲኦሲ ኤግዛሚኔሽን ስራልን አብራችን እንድትቆዩ በአክብሮት እንጋብዛለን። ለቻናሉ አዲስ የሆናችሁ ካላችሁ ሳብስክራይብ በማድረግ ጉዟችሁን አብሮነታችሁን እኛ ጋር እንድታሳልፉ በአክብሮት እንጋብዛለን። ቤተሰቦቻችን ደግሞ ቪዲዮውን ላይክ በማድረግ እንድታበኑ ለጓደኞቻችሁ ሼር እንድታደርጉላቸው ነው። የህግ ተማሪዎች በኢትዮጵያ የምትገኙ የህግ ተማሪዎች በዛሬው ዕለት የዲላ ዩኒቨርሲቲ እንደ ማበራበሪያ እንደ ኢንዲኬ ሃርቢንገር እንዲሆናችሁ እንሰራለን ማለት ነው። እንሰራለን። ጥያቄ ቁጥር 1 ግን ዛለ መጀመሪያ ወደ ጥያቄ መግባታችን እዚህ እንትናሉ ኢንስትራክሽን በደንብ አንብባችሁ እንድትገቡ። እሺ ጥያቄ ቁጥር 1 አሁን ወደ ገደለው ንግባት። አይደንቲፋይ ዘ ሮንግ ስቴትመንት አባውት 1931 ኮንስቲቱሽን ይለናል። A. It constituted fundamental departure from the past. B. The constitution was used by the emperor to build modern image for the country. C. It was the first written constitution in the history of the country. ክብራትና ክብራት አሁን መልሱ ሊሆን የሚችለው የትኛው ነው? መልከት እስኪ እንግዲህ ኤን መልከት። It constituted fundamental departure from the past. ፋንዳሜንታል የሆነ ዲፓርቸር ማለት ድሮ ከነበረው ሁናቴ የ1931 ከፍተኛ የሆነ ለውጥ ኢኖቬሽን አሳይቷል እያለን ነው። ምንም ለውጥ የለውም። ምንም 1901 የኢምፐረር ኃይሉን አበረታው እንጂ ኢትዮጵያን ከፓስት የነበረችበት ሲቹዌሽን ዲፓርት ሊያደርጋት አልቻለም። ቢ ሮንግ ስቴትመንት። ስለዚህ መልሱ ነው። ቢ እንመልከት። the constitution was used by the emperor to build modern image for the country. true ነው። 1931 እና the revised constitution of 1955 was the emperor's imagination in the image to build modern empire of Ethiopia. እንዲያውም 1931 ምን እየተባለ ይታወቃል? constitution of the empire of Ethiopia። ሁለተኛ in parliamentary democracy። ስለዚህ መልሱ ምንድነው? እዚህ ኤ ነው ማለት ነው። ሁለተኛ in parliamentary democracy the highest political authority is given to parliament. B. The executive and the legislative branch are fused. C. The presidency is part of executive, therefore has overriding power over legislative decision. እንመልከት። ፓርላሜንታሪ ዲሞክራሲ ኢትዮጵያ እንደምትከተለው አይነት የሲስተም ኦፍ ዲሞክራሲ ነው። እንደምናውቀው ፓርላሜንታሪ፣ ፕሬዚደንሻል ኤንድ ሃይብሪድ ሲስተም ኦፍ ዲሞክራሲ አለ። ከነዚህ ሲስተም ኦፍ ዲሞክራሲ ፓርላሜንት ላይ እንደምናውቀው the highest political authority is given to ፓርላሜንት በትክክል the HPR ማለት ነው። ቢን መልከ the executive and the legislative branches are fused ይለናል። fused ተደባልቀዋል ይለናል። ፎልስ ነው። ፓርላሜንታሪ ዲሞክራሲ in Ethiopian democracy in Ethiopian constitution as we know one of the most expression of Ethiopian democracy separation of Ethiopian constitution separation of power። ይሄ separation of power ደግሞ በፌደራል ጋቨርንመንት በስቴት ላይ separation of power አለ። ይሄ separation of power በምን ነው? legislative, executive and judicial system እና separation of power ነው እንጂ fused አይደለም። fused ሊሆን አይደለም። ኖሽኑ ምንድነው? አይዲያው ኮንስቲቱሽኑ separation of power አድርጓል ተብሎ ነው የሚታሰበው። ስለዚህ መልሱ ኤ ነው ማለት ነው። ኤ the highest political authority given to parliament። ሲ አይሆንም። presidency is part of executive and therefore አይደለም። ፕሬዚደንት ፓርላመንት ላይ ፑፔት ነው። ምንም አይነት እንትን የለውም። ስልጣን በርግጥ ኃላፊነት አለው፣ ግን እዚህ ላይ ኤክስኪዩቲቭ እና ሌጂስሌቲቭ ላይ ምንም አስተዋጽኦ የለውም። ሶስተኛ which one of the following is innovative feature of 1931 constitution? በነገራችን ላይ ጥያቄ ቁጥር 2 ፓርላሜንታሪ ዲሞክራሲ ኢናክቲንግ ማለት ፎርሙሌቲንግ ሎው ላይ በጣም ተወዳጅ ወይም ተመራጭ ነው። ፖዚቲቭ ሳይድ ኦፍ 90 ዘ ፓርላሜንታሪ ማለት ነው። ቼክ ኤንድ ባላንስ ግን ደካማ ነው ተብሎ ይታሰባል፣ ክሪቲሳይዝ ይደረጋል። what about presidential ግን በጣም ጠንካራ የሆነ ሲስተም ኦፍ ቼክ ኤንድ ባላንስ ያለው፣ ምክንያቱም ሌጂስሌቲቭ
ኤክስኪዩቲቭ እና ጁዲሻሪ እያንዳንዳቸው ኢንዲቪጁዋል ነው የሚሰሩት እዛ ፓርላሜንታሪ ላይ በእርግጥ ኖሽኑ ዲቪዥን ሴፓሬሽን ኦፍ ፓወር አለ ተብሎ ቢታሰብም እንኳን ግን ድክመት አለው። ምክንያቱም ፕራይም ሚኒስተር አሁን ሌጂስሌቲቭ ላይ ይሰራል፣ ኤክስኪዩቲቭ ላይ ነው። ስለዚህ ሆነ ድክመት አለ ተብሎ ክሪቲሳይዝ ይደረጋል። ጥያቄ ቁጥር 3 which one of the following is innovative feature of the 1931 constitution? A. separation of church and the state. B. check and balance between three branch of government. C. the introduction of annual budgeting. D. all the above. ስለዚህ እዚህ ላይ መልሱ ተመልከቱ። A. separation of church and the state. ቸርች እና ስቴት ሲፓሬት አልነበሩም በ1931 ኢትዮጵያ ኦርቶዶክስ ተዋህዶ ቸርች በኢምፐረሩ ትጠበቅ ነበር ልዩ አይን ነበራት አብረውነት ይሰሩ ነበር ስለዚህ እዚህ ላይ ፍጹም ሐሰት ነው ቢ ቼክ and balance between three branch of government ቼክ and balance የለም ኢምፔረር ኃይለ ሥላሴ was the head of state during 1931 and he was executive and a legislative part of the constitution ስለዚህ ምንም አይነት ሴፓሬሽን አልነበረም ከሶስት ሲታረ ፈላጭ ቆራጭ ነው የነበረው አፖይንት ያደርጋል ዲስሚስ ያደርጋል የፈለገውን ማለት ነው ኦኬ ስለዚህ መልሱ ምንድነው መልሱ ግልጽ ነው ሲ ነው ኢንትሮዳክሽን ኦፍ annual budgeting በነገራችን ላይ አንዱ የ 1931 ፖዚቲቭ ሳይዱ ምንድነው annual budget የዛኔ ድራፍት ተደርጓል የዛኔ ነው የተዋወቀ annual budgeting ስለዚህ መልሱ እሱ ነው ማለት ነው annual budgeting አራተኛ system of executive whereby the executive and legislative are separated from each other is A. presidential. C. parliamentary. D. hybrid በሉት እንመጣለን ግን እዚህ ቀላል ነው በቃ ምክንያቱም ቀደም እንደነገርኳችሁ system of executive whereby executive and legislative are separated from each other check እና balance ማን ላይ ነው ጠንካራ ነው ተብሎ የሚታሰብ ኩራትና ክብራን እንደምታውቁት ፕሬዚደንሻል ላይ ምክንያቱም ሌጂስሌቲቭ እና ኤክስኪዩቲቭ እያንዳንዳቸው የተለያየ ስልጣን ያላቸው እዛ እንደ ፓርላሜንታሪ እንደ ኢትዮጵያ ፕራይም ሚኒስተሩ አንዴ ኤክስኪዩቲቭ ሌጂስሌቲቭ ላይ አይሰራም ስለዚህ እዛ በጣም እንትን ነው መልሱ ምን ይሆናል ኤ ይሆናል ማለት ነው ውድ የቻናላችን ቤተሰቦች አው ጥያቄያችን እየቀጠልን ያለ ነው አሁን ደግሞ ጥያቄ ቁጥር 5 which one of the following statement describes the characteristic of a democratic government ይለናል characteristic of democratic government ዲሞክራሲያዊ መንግስት መገለጫው ምንድነው A. it is a system where the ultimate political power resides in the people. B. government authorities emerge from the people and are supervised by the people. C. the constitution grants sovereign authority for the people. D. all of the above ያለን ነው የትኛው ነው በትክክል መልሱ ሁሉም ነው በጣም ምንም የሚወጣበት ነገር የለውም it is system where ultimate political power reside in the people government or emerge government የመንግስት አካላት ከየት ነው የመጡት ከህዝብ ነው ለህዝብ ነው የሚያገለግሉት the constitution grants sovereign authority for the people ትክክል sovereign የአገሪቱ የሉዓላዊ ስልጣን nationality people of Ethiopia ነው D. all of the above yes answer is D. ጥያቄ ቁጥር 6 እንሂድ which one of the following is not function of democratic constitution A. establishing the different branch of the government B. establishing the general rules about the rights and duty of citizens C. determining the country's system of government D. none of the above የዲሞክራቲክ ኮንስቲቱሽን ፋንክሽን ያልሆነ ነው ኖት የምትለውን ፎከስ አድርጉልኝ ኖት ፋንክሽን ኦፍ the democratic A. establishing different branch of government ትክክል ቅድም እንዳልናቸው ብራንቾችን ማን ናቸው legislative executive judicial ናቸው C. B. establishing general rules about
the right and duty of citizen ትክክል ሲ determining the country system of government ምን እንደሆነ determine በትክክል none of the above ነው none of the above ምንም የሚወጣው ነገር የለም ዲሞክራቲክ ኮንስቲቱሽን ሁሉ ያጠቃልላል ማለት ነው ምንም ድርድር የለም ሰባተኛ all are feature of judiciary body of government in democratic state except judiciary body of government in democratic state ፎከስ አድርጉልኝ except የምትለው ፎከስ አድርጉልኝ except a governed by the principle of rule of law b it is impartial c it is an adherent of the ruling political party d none of the above እሺ የትኛው ነው መልሱ ክብራትና ክብሯን ቻናላችን ቤተሰቦች እንግዲህ የሚከተሉት ጁዲሻል እንግዲህ ህግን ኢንተርፕሪት የሚያደርግልን መሆኑ የሚታወቅ ጉዳይ ነው it is impartial በገለልተኛ ነው ከምንም አይነት ፖለቲካ ገለልተኛ ነው governed by principle በህገ መንግስቱና በህግ የበላይነት የሚመራ ነው ትክክል it is an adherent to of ruling political party ከፖለቲካል ፓርቲ ነፃ ነው independent from political oppression of the ruling party ስለዚህ መልሱ ሲ ነው ምንም ድርድር የለውም ሲ ነው ኢምፓርሻል ነው ትክክል ምክንያት ኤክሰፕት ስላለ ስለዚህ adherent ማለት ruling ፓርቲውን ይከተላል እያለን ነው no it is strictly forbidden for judicial body of government they are not adherent they are free from any political affair ስለዚህ ስምንተኛ which one of the following is the correct procedure to be followed in the designing of new constitution of state a drafting initiation ratification deliberation and publishing b drafting initiation publishing ratification and deliberation c initiation ratification deliberation drafting and publishing c initiation drafting deliberation ratification and publishing እንግዲህ ህገ መንግስቱን ሲጸድቅ የሆነ ህገ መንግስት እንትን ሲል የመጀመሪያው ስራ ምንድነው ኢኒሺዬሽን ነው መነሻ ነው እንግዲህ መጀመሪያ በቃ ኢኒሺዬሽን ነው ምንም ድርድር እሷ መያዝ ነው መልሷ ሲና ዲ እና እንደምናቀው እና ቢ እንደማይሆን የታወቀ ነው ኤክስ ነው አስወግዱ ስለዚህ ኢኒሺዬሽንና ኢኒሺዬሽን የሚሉ ሲና ዲ እንመልከት ኢኒሺዬት ተደርጎ ከዛ ቀጥሎ ምንድነው ድራፍት ነው ይወጣል ህጎች ይወጣሉ አው ተራቀሙና ይወጣሉ ህጎች ድራፍት ነው ራቲፋይ በኋላ ነው ከዛ ምን ይደረጋል ዴሊበሬት እነዛ ይወጡ ደግሞ ዲስከስ ኦል ሳይድ ኢሹ ኦፍ ዞስ ድራፍትድ ሎውስ ዴሊበሬሽን ማለት ዲስከስ ኦል ሳይድ ኢሹ ማለት ነው ስለዚህ ትክክል አራተኛ ስቴፕ ራቲፊኬሽን እንደምናቀው እንግዲህ እንትን ማለት ማጽደቅ ነው ከዛ ፓብሊሽ ደግሞ ማሳተም yes ስለዚህ መልሱ ዲ ነው ዘጠኛ which one of the following is false about 1995 Ethiopian constitution a it states that all Ethiopian language shall enjoy equal state recognition b it underscores that Amharic should be state language of the government c it allows member state to determine their issues እስኪ መልሱ የት ይሆናል 1995ን በተመለከተ ህገ መንግስት በተመለከተ ስህተት የሆነው እያለን ነው እስኪ እንመልከተው it allows member of state to determine their issue b it underscores that Amharic should be state language of the government b x እናርገው ለምን ስቴት አይደለም ኦፊሻል ላንጉዌጅ ነው ኦፊሻል ላንጉዌጅ
A states that all Ethiopian language shall enjoy equal what? State recognition. Equal state recognition. አሁን ምናልባት አሁን የትግርኛ ቋንቋ ወይም የኩናምኛ ሊሆን ይችላል አከምባትኛ ከሌላ ክልል ሄዶ ምናልባት ሪኮግናይዝ የመደረግ እንትኑ እንግዲህ እንደምታውቁት እንትን አነስተኛ ነው። ስለዚህ መልሱ ስቴት ሪኮግኒሽን ሳይሆን በቃ በአገሪቱ ማለት እያንዳንዱ ቋንቋ በቃ ሪኮግናይዝ ይደረጋል። በርግጥ ግን ውድ የቻናላችን ቤተሰቦች እንግዲህ ዘጠነኛው እስኪ ጥያቄ እንግዲህ which one of the following false about 1995 Ethiopian constitution የሚለው it states all Ethiopian language shall enjoy state recognition እዚህ ላይ እንትን ግራና ቀኙን ስናይ ነበር። በትክክል ነው። እያንዳንዱ የኢትዮጵያ ቋንቋዎች እኩል ተቀባይነት እንዳላቸው የህገ መንግስቱ በደንብ ያስረግጥልናል። B it underscore that Amharic should be state language of the government. ያ Amharic official ለማለት ነው። እንግዲህ official language ነው። ትክክል Amharic is official language of the country. See it allows member states that to determine their እዚህ እናስተካክላት to determine their residence ነው residence to determine their residence RES ያለው residence and language ነው language አዎ እያንዳንዱ member of state እያንዳንዱ ክልል በራሱ መኖሪያው እያንዳንዱ እንትን member of state እንጂ member of state ቋንቋን የመምረጥ ቋንቋቸውን የመወሰን በቋንቋቸው የመናገር ቋንቋቸውን የማሳደግ መኖሪያ ቦታቸውን እንትን ከፈለጉበት ቦታ የመምረጥ መብት ማለት ነው። it allows member state to determine their residence and language ነው language ለማለት ነው። የቅርታ እዚህ እንትን የቀረው እንትን ማለት የተገደፈው። ስለዚህ መልሱ ምንድነው? ዲ ደግሞ እዚህ ላይ ዲነን አለ እዚህ ስለጠፋች ነው። ዲነን ይላል። ስለዚህ ፎልስ ስለሚለን ፎልስ ስቴትመንት ነው እያለን ያለው ፎልስ ስቴትመንት ነው የሚለን። ስለዚህ መልሱ ምንድነው? ዲ ትሆናለች። ዲነን እያንዳንዱ ትክክል ስለሆነ። አስረኛ which one of the following is false about conduct and accountability of government conduct and accountability of government as per article 12 of the current Ethiopian time እንደምናውቃቸው principle of constitution basic principle of constitution እና እንደምናውቃቸው basic principle of constitution መጀመሪያው article 8 supremacy of constitution አለ article 9 separation of state and real no article 9 article 9 sovereignty of the people article 10 human and democratic right article 11 ደግሞ separation of state and religion article 12 conduct and accountability of the government ነው። ስለዚህ መልሱ እንግዲህ ፎልስ አባውት ኮንዳክት እንደ 12ኛ መጨረሻ ቤዚክ ፕሪንሲፕል ኦፍ ኮንስቲቱሽን 12ኛው ማን ነው? ኮንዳክት እና አካውንታቢሊቲ ኦፍ ጋቨርንመንት ማለት ነው። መንግስት በሚሰራው ስራ ተጠያቂነቱ ማለት ነው። እና ዘ ኮንዳክት አፌር ኦፍ ጋቨርንመንት ሻል ቢ ትራንስፓረንት ግልጽ መሆን። አዎ ትክክል። ለህዝብ ለማሳወቅ የሚሰራው እንቅስቃሴውን ለህዝብ በማሳወቅ ቢ ኤኒ ፓብሊክ ኦፊሻል ኢዝ አካውንታብል ፎር ኤኒ ፌለር ኢን ኦፊሻል ዲዩቲ። ትክክል። ሲ አን ኤሌክትድ ሪፕሬዘንታቲቭ ሃዝ ዘ ራይት ቱ አክሰስ ናሽናል ሴክሬት ቱ ኤኒ አዘር ስቴት እያለን ነው። አንድ ሪፕሬዘንታቲቭ የህዝብ ተወካዮች ለሌሎች ስቴቶች የራሱን ስቴት ኢንፎርሜሽን ናሽናል ሴክሬት የሀገሪቱ ሴክሬት ወደ ሌላ ሀገር የመስጠት እንትን አለው መብት አለው እያለን ነው። ኖ በጣም ስትሪክትሊ ፎርቢድን ነው። ፎርቢድን ሲ ኢዝ ዘ ኮሬክት አንሰር ይለናል ዲ። ስለዚህ መልሱ ምን ይሆናል? ዲ ሐሰተኛ የሆነው ማለት ነው። ሲ ኢዝ ዘ ኮሬክት አንሰር ስለሚለን መልሱ ምን ይሆናል? ዲ ማለት ነው። ስህተቱ ሲ ነው። ስለዚህ አጠቃሎታል ዲ።
እሺ 11ኛ which one of the following is not condition for the independence of judiciary? Not condition for independence of judiciary. A. The appointment of judge on the basis of their loyalty to the executive. B. Long and secure tenure of judges. C. Close monitoring of the judicial by political executive body. D. A and C are answers. D. A and C are answers. ውድ ቻናላችን ቤተሰቦች ላይክ ማድረግና አትርሱ። አዲስ የሆናችሁ አሁንም ሳብስክራይብ ማድረጉን እንዳይረሳ እያልን ነው። እንደምታውቁት እንግዲህ 11ኛ ጥያቄ አሁን እንዳነበብነው ጀጅስ በኢትዮጵያ በማን እንትን ይደረጋሉ? ኖሚኔት ነው የሚደረጉት። እጩነታቸው በማን ነው የሚቀርበው? በፕራይም ሚኒስተር ኦፍ ኢትዮጵያ። ፕራይም ሚኒስተር ደግሞ ምንድነው? ኤክስኪዩቲቭ በዲ ነው። ስለዚህ አፕሩቭድ የሚደረጉት ደግሞ በማን ነው? በኤችፒአር ነው፣ በህዝብ ተወካዮች ምክር ቤት ነው። እና መልሱ ምንድነው? ዲ ነው። ኤ ኤንድ ሲ አር አፖይንትመንት ኦፍ ጃጅ ኦን ዘ ቤዝ ኦፍ ዜር ሎያሊቲ ቱ ዘ ኤክስኪዩቲቭ ነው። እያንዳንዱ ነገር የጀጆችን የዳኞችን ነገር አጣርቶ ምን ብሎ የሚያቀርበው። ሲ ደግሞ ምን? ክሎዝ ሞኒተሪንግ ኦፍ ጁዲሻል ባይ ዘ ፖለቲካል ኤክስኪዩቲቭ ቦዲ ያ ፕራይም ሚኒስተሩ ማለት ነው። ያን ክሎዝ ሞኒተር አድርጎ ለእጩነታቸው ለእንትን ኤችፒአር ያቀርባል። መልሱ ዲ ነው። 12ኛ which one of the following is not true about human rights? which one of the following not true about human rights? A. They are inalienable by state. B. They have universal applicability. C. They are acquired by virtue of human being. D. None of the above. not true ነው የሚለን not true። ስለዚህ they have inalienable ያ ሊጋሱ የማይችሉ መብት ናቸው። ትክክል። human rights as the basic to humanity ብለናል። they have universal applicability because they belong to all human beings. C. they are acquired by virtue of being human. አዎ ሰው በመሆን በሰውነት ሰው በመሆን የምታገኘው ጸጋ ነው። እና መልሱ ትክክል ነው። ሲም መልሱ ምንድነው? መልሱ ዲ ነው። none of the above not true ነው የሚለን ሁሉ ትሩ ስለሆነ ዲ ነው መልሱ። 13ኛ the highest authority of federal government of Ethiopia resides in A. the council of ministers. B. the prime minister. C. the federal supreme court. D. the HPR. the highest authority federal government of Ethiopia is reside in HPR ብለናል ቅድም in HPR ምክንያቱ HPR ህዝብን ወክለው እንትን የሚሉ ናቸው። የህዝብ ተወካዮች ምክር ቤት ብለናል። የህዝብ ምክንያቱ የሀገሪቱ ሉዓላዊ ስልጣን የህዝብ ነው። የህዝብ የብሔረሰቦችና የኢትዮጵያ ህዝቦች ነው። ስለዚህ ኤችፒአር ደግሞ ብሔርና ብሔረሰቦች የኢትዮጵያ ህዝቦች ወክለው የሚቀርቡ ስለሆነ መልሱ ምን ይሆናል? ዲ ነው ያ ኤችፒአር። 14ኛ ኢንዲፔንደንስ judiciary does not refer to the idea that A. courts are impartial. B. courts are free from political pressure. C. the judiciary is controlled by the executive. D. all of the above. የጁዲሻር ኢንዲፔንደንት ምን ማለት አይገልጽም። የጁዲሻር ኢንዲፔንደንት አይገልጽም። ከነዚህ መካከል የማይገልጸው የትኛው ነው? ኤ ኮርትስ አር ኢምፓርሻል ትክክል። ያ ከአድሎ ገለልተኛ ናቸው ትክክል። B. courts are free from political pressure ትክክል። C. judiciary is controlled by the executive false ነው። ቀደም ተመሳሳይ ጥያቄ ሰርተናል። ምንም ከፖለቲካ ንክኪ ነፃ ነን ያል ኤክስኪዩቲቭ ወይም ፕራይም ሚኒስተሩ ኮንትሮል አድርጋቸው ማለት አይቻልም ጭራሽ from the lower court up to supreme court they are free from political pressures the judicial parties or the law interpreting bodies. እሺ ጥያቄ ቁጥር 18 which one of the following is not true about the rule of law? not true about the rule of law. A. it is the rule of justice and of protection for all members of society against excessive government power. B. it puts governing bodies above the law. C. it requires both citizens and the government to be subject to the law. D. none
none of the above ይለናል። ተመልከቱ not true about የህግ የበላይነትን የማይገልጽ እያለ ነው። ከነዚህ የሚከተሉት አማራጮች የህግ የበላይነት የማይገልጽ a rule of justice and protection for all member society against excessive power government power በትክክል እንደው የህግ የበላይነት ማለት በቃ እያንዳንዱ individual society institution are ruled according to the promulgated law constitution of the country. Everyone is below the law, no one is above the law. rule of law ማለት ስለዚህ በጣም ታይራኒ ከሆኑ arbitrary rule ከሚመሩ መንግስቶች እንዲጠበቅ የህግ የበላይነት ከፍተኛ አስተዋጽኦ አለው። ስለዚህ መልሱ ኤ ትክክል ነው፣ ፎልስ አይደለም ማለት ነው። it puts governing body above the law, no, not including governing body, individual, institution, everyone entitled to the country, to the member of society is below the law, no one is above, no one ምትለውን ያዙልኝ። ስለዚህ መልሱ ቢ ይሆናል ማለት ነው፣ ፎልስ ስለሚለን። ስለዚህ ቢ ነው። ሲንመልከት it requires both citizens to govern to subject to law ትክክል፣ ያ ከህግ እንድትገዙ ያደርጋል። ስለ ዲ none of the above ይለናል። መልሱ ቢ ነው። ውድ የቻናላችን ቤተሰቦች የመጨረሻው ጥያቄ ደርሰናል። እንግዲህ 16ኛ which one of the following is the strength of indirect democracy? የዳይሬክት ዲሞክራሲ በጣም አዎንታዊ የሆነው እንትኑ ሳይዱ ምንድነው ያለን ነው። a it heightens the control that citizens can exercise over their own destinies as it is the only pure form of democracy. B it maintains stability by distancing ordinary citizens from politics, thereby encouraging them to accept compromise. C it ensures that rule is legitimate in sense that people are more likely to accept decisions that they have made themselves. D all are right answer except B ያለን ነው። እንደምናውቀው ዲሞክራሲ is ruled by the people, ruled by the people, to the people, from the people ብለናልና ዲሞክራሲ ኦሪጂን ዲሞና ክራቶስ ከሚል የግሪክ ወርድ ኦሪጂኔት እንዳደረገ የሚታወቅ ነው። እና ዲሞክራሲ በሁለት እንደሚከፈል ዳይሬክት ዲሞክራሲ እና ኢንዳይሬክት ወይም ሪፕሬዘንታቲቭ ዲሞክራሲ ተብሎ እንደሚገለጽ የታወቀ ነው። እና እምለናል it heightens the control that citizens can exercise over their own destiny as it is only pure form of democracy, not pure form, only not pure form, because there is also representative democracy which is represented for, which is important for people who are diversified, who have diversified society. So we cannot decide it is a pure form of democracy. False ይሆናል ቢ it maintains stability by distancing ordinary citizens from. No. It doesn't distance ordinary citizens from politics. It is inclusive. As we know, in democracy there is periodic regular periodic election. Fair and regular periodic election. There is also what? An expression of universal suffrage. Anyone who meets their ages, Ethiopia, especially Ethiopia, above 18, they can elect their representative or their leaders. Also, if they are reach the age of 21, they can be elected. So it doesn't distance ordinary citizen from politics. It is inclusive, all inclusive, without race, without color, religion, social status, creed in the case. So the answer is B is also false. B is false. C it ensures that rule is legitimate in sense that people are more likely to accept decisions that they have made themselves. D all are right answer except B. Okay.
ኦኬ እስኪ ውድ ቻናላችን ቤተሰቦች ተመልከቷት እስኪ እስኪ እንግዲህ እኔ መልሷ ሲብያታለሁ it ensures that legitimate is insane that people are more likely to accept decisions that they have made themselves D or right accept ቢለናል ኤን ተመልከቱ as it is only pure form of democracy ናል ኖ ቀደም እንዳለ ስለዚህ እኔ መልሱ ነው ብየዋለሁ ከዛ discuss the list for fundamental principle under the constitution of the Federal Democratic Republic of Ethiopia 6 ነጥብ ትይዛለች እቺ እንሰራለን ውድ የቻናላችን ቤተሰቦች የቅድሙን ጥያቄ ለመስራት እንግዲህ ሊስት at least the fundamental principle of the constitution ይላል እንደምናቀው የኢትዮጵያ ህገ መንግስት 11 ቻፕተር አለው 106 የሆነ አርቲክል ደግሞ አለው እስኪ የመጀመሪያው ቻፕተር ጀነራል ፕሮቪዥን ነው ሁለተኛው ፋንዳሜንታል ፕሪንሲፕል ኦፍ ኮንስቲቱሽን ነው ሶስተኛ ፋንዳሜንታል ራይትስ ኤንድ ፍሪደምስ ነው አራተኛ ስትራክቸር ኦፍ ጋቨርንመንት አምስተኛ ስትራክቸር ኤንድ ዲቪዥን ኦፍ ፓወር ስድስተኛ the federal house ሰባተኛ the president of the republic ስምንተኛ the executive ዘጠነኛ እንደምናቀው structure and power and the structure of courts ነው power and the function of court ማለት ነው power and the function of court አስረኛ national policy principle and objective ነው 11ኛ እንደምናቀው ልዩ ድንጋጌ ወይም miscellaneous provision የምንለው ነው አሁን ደግሞ ቻፕተር 2 fundamental principle of constitution እነዚህ በጣም ወሳኝ ጥያቄ ናቸው የመጀመሪያው አርቲክል 8 የሚገኝ ነው የህዝብ ሉዓላዊነት ወይም sovereignty of the people ነው አንቀጽ 9 ደግሞ የህገ መንግስት በላይነት ወይም supremacy of constitution ነው አንቀጽ 10 human and democratic right ወይም ሰብአዊና ዴሞክራሲያዊ መብቶች ነው አንቀጽ 11 ወይም አርቲክል 11 የመንግስትና የሃይማኖት መለያየት ወይም separation of state and religion ይለናል ውድ የቻናላችን ቤተሰቦች እንግዲህ የዲላ ዩኒቨርሲቲ ጥያቄ እንዲህ ይመስላል እስኪ አሁን ደግሞ ተጨማሪ ነገር ህገ መንግስቱ ላይ 1931 እስከ 1995 ህገ መንግስት ያሉት ኦቨርቪው እናያለን